see laadi-taadi ostis mulle paadi, lennutas üle maani minu kui mu vennad, aga kõigist, keda ma kaotanud olen, igatsen ma enim iseennast. Kustuta mu nimi ja mu number, kui kogemata pannud olen paberile tunde, siis põleta teegiga või lihtsalt viskad tulle ja unusta, et kuulusin kord sulle. Kustuta mu nimi ja mu number, kui kogemata pannud olen paberile. Kuule, me mõtlesime, et mis me suga seda jalgpalli mängime sinna? Me ei ole mänginud ka kunagi. No, seda enam. Mängime UFC-d ikkagi. Davai. Seda oled mänginud, jah? Ufsi olen paar korda mänginud. Ma pole ega me vist ise oleme suht sama koha peal, noh. Ma pole ühti korda mänginud seda asja. Ma olen mingit vana UFC-d mänginud kunagi. Saade käib või? Mida? Väga hea. No nii. Tere tulemast. Tere tulemast. Tere. Eesti kõige ohtlikum mees või? Kindlasti. Pole kahtlustki. Mingit alandlikkust ei ole. Aga see vist ongi nagu teie spordis on oluline, et nii hullult pead uskuma endasse, et sa oledki kõige õem vend, kes sul ringis on. No seda kindlasti jah, aga ütleme niimoodi, et Eesti mõistes kindlasti ei ole väga sparringpartnereid, kellega sparrida isegi, et noh, siis pole väga... Paned peeglisse? Jah, varjuks. Või kotti. Aga nüüd tuleb. Tellisin endale Serbiast. Serbiast või no? Juraka, 125 kilo ja ka siuke noor kutt, aga teel tippu paneb täiega ja siis kutsusin ta kuuks ajaks siia, teeme sparri koos ja... Tavai. Väga äge, jah. Aga see käibki niimoodi suures maailmas ka või? Jaa, kindlasti. Ma olen muidu käinud kogu aeg ise, pannud seljakoti kokku ja läinud lihtsalt kuhugi, küll Serbiasse, küll Moldovasse, küll Rumeeniasse, lihtsalt, et leida kellega teha, vaata. Aha. Aga nüüd on vähe parem variant, et endal ka juba nime on tehtud ja inimesed tahavad ise minuga nagu sparrida, siis on nagu lihtne siia poole tellida. Aga mis see Balkani connection on? Sealt tulevad nii kõvad vanad või? Balkan on kõva ja seal on tugevad heavyweight'id just, et raskekaalumehed on kõvad. Kesk-Euroopasse pole mõtet minna? Ei saa öelda, mõned üksikud on, aga seal on lihtsalt see kontsentratsioon on suurem. Jah. Normaalne. Kuule, aga meie saate formaat on selline, et tavaliselt mängime jalkat, aga siis nagu suuremas jalkamees ei ole. Ei ole kunagi mänginud. Ei ole vaadanud ka? Pole kunagi ühtegi jalgpallimängu lõpuni vaadanud. Päriselt? Jah. Aga oled alustanud vähemalt? Olen alustanud. Mingi paremaid palasid võib vaadata, kui juba tuli mingi värav või mingi ilus koht, siis võib ära vaadata. Aga EM on täiesti mööda läinud sinust või? Ei vaata, jah. No vot. Kas FIFAt tahaks jumala mõttetu mängida, jah? Huvitav vend või? Palav on. On küll palav. Väga palav on, jah. Praegu tulin trennist ka just praegu leimendan. Tulin rattaga siia, no? Jaa, käisin trennis, tegin sauna, tulin rattaga siia, nii et ma ei ole veel maha jätnud. Mul mingi tõuksivend pani joonele, siis ma mõtlesin, ma ei saa ikka nagu rattaga alla jääda, ikka uhasin normaalselt. Tõuksil lähe ka sittagi, nüüd Bolt on kiirus alla võtnud. See vend oli tuulega, mis 24 maks või? Mis trenni tegid? Jõmmi. Jõukat. Tuleb teha, no. Tuleb ikka. Viimane trenn enne eilset oli 26 päeva tagasi. Eile tegin esimese. Aga Valter käib ju pidevalt. Valter samamoodi, tal hakkas ka suvi ja siis nüüd me mõlemad jõudsime sinna kohta, kus võiks nagu uuesti minna. Kuule, kuidas ma tööle panen selle mängu? Vajutada tuleb kuhugi. Main card või? Äkki X-i või? Main card, jah. Okei. Mis see tähendab main card? Vaata, panen suupuldiga tööle, noh. Ma olen blue siis. Sa oled red. No nii, mis tegema peab? Valima fighteri vist või? Sa tead neid vendi või? Ma tean kindlasti kõiki. Kes kõige hullem vend on? Pereira. Mõnda sakslast ka on siin või? Alex Pereira. See on hull vend või? See on kõige kõvem vend. Aga Michel Pereira ei ole kõva vend või? Pereiral on nüüd fight tulemas ka laupäeval. Kus ta, kellega ta vaidib? Prohaskaga, Juri Prohaskaga. Okei. Aga sa ise MMA-d pole üldse teinud või? Mulle ei meeldi maadlus, mul on siuke probleem. Okei. Pigem ikkagi jalad sirgu ja... Tahaks püsti olla, nagu, kui see fight toimub, et ei viitsi nii-öelda olla maadluses, aga ütleme niimoodi, et pikemas perspektiivis on nii kindlasti huvi selles võistelda. Kui kickboksis on kõik saavutatud, mis vaja. Ma olen küll 35 juba, aga... Kui vana need vennad panevad seal? 45-sini. Ongi nii, jah? Et päris pikalt... No raske kaalus saab. Kuidas siin toimub? Sa otsid venda ikka ole? Ma otsin venda, jah. See on suht hea väike vend. Ma tulen see. See oli suht hea tilluke, ma tulen sellega. No nii. See on mingi hea vend või? Kindlasti, nad on kõik seal head, ega seal ühtegi... Ta on 4 tärni, vaata.
Pereira on 4,5 tärni. Pereira on natuke nagu selline mul on see maadluse vend või? No davai. Sa oled X-i vajutama, ma siin tunnen. Davai. Aga kuule, kuidas sulle need mingid show fight'id meeldivad, vaata, et ma olen näinud, et mingisugune, saadetakse tihtipeale mingisugune päris vend ja siis on mingisugune umbes 8 midžetit, kellega ta mängima seal võitlema peab. Okei, see on päris mööda, jah. See on mööda, on ju. Kuule, just hiljuti oli ju, mingi vend tagus 2 tükki ära, väiksed tüübid. No jah, seal tegi... See Jake Pauli teema tegelikult nagu, pigem on see okei. Mulle ei meeldi ta tegelikult sellepärast, et ta nagu läheb profidega kokku ja värki-särki, aga... On ta ise nagu asjalik üldse? No ta on juba, ma arvan, normaalne. Selles suhtes normaalne, aga mulle meeldib sellepärast, et selline asi populiseerib nagu oluliselt seda ala. Ei muidugi, no seda ju vaatavad väga paljud ja igal pool on see. Okei, jah. Aga kas see Jake Paul ei madista mingite veteranidega? Jah, pidi ju Tysoniga tegema, aga vist, ma ei teagi, vist jääb ära. Tysonil oli mingi terviserikke kuskil lennukis. Aga kas ta on mingisuguse siukse vennaga ka madistanud, kes... Keegi võib X-i just toetama, okei, hakkapid. Kes on oma... Iseenesest on. Nii, mis on teada? Kumb oli? Sina olid siniste pükstega, jah? Ma olen siniste pükstega, jah. Ma pole sellega mänginud. Ma arvan, et sa pigem pead neid rohkem panema. Aga ega ma ei tea ka. See on nagu vanasti Tekkenit mängisid, vaata lihtsalt pead laduma lihtsalt suvalisi nuppe. Sul oli valus korraks. Mul on väga valus. Sul oli ka plaksid sisse korraks. Kira ma mingi klõpsin täiega lihtsalt. Oota, midagi juhtub sul? Your block is about to break. Okei, vend ütleb mulle, mida tegema peab. Hoiatati ette, vaata. Oot. Ma oskan vist maadelda. Oota, äkki ma saan su kinni võtta. Nii, sellega vist võtad kinni. Mis nüüd jutus? Take down defend. Siin tutorial on peal, näe. Oi. Pange okei, näe, vahet ei ole. Kuule, kas oskad õpetada? Ei oska, ma mängisin viimati 10 aastat tagasi mingisugust väga algelist UFC-d. Mis teete? Mis tuudavad või? Mis asja? Sellepärast sulle maadelda ei meeldigi. Ei meeldi. Mis asja? Oot. Mul on siuke tõrme, me vajutame mingid nõupe korraga liiga palju. Oot, ma peaaegu sain mingi haardesse. Seda ma ei oska midagi praegu. Ma ei oska ka midagi teha praegu. Näed, take down on ju. Nii, oma lukk või peaaegu või? Kuidas lukku saab teha? See on lihtsalt L-i või? Ground, pound, get up. Pane sitale reis. Kui me maadleme. Aitab. Aitab küll, näe. Tahtsin kohe take down'i minna. Aitab, on ju. Oot. Oi, väga ilus. Hea küsimus on see, kuidas seda nagu võtet saab nagu lukku panna. See on mingi nukk. Ma saan kuidagi nagu panna mingi täieliku paugu ka, vaata mingisugune hoogu võtta ja kuradi siukse parem sirgu. Ilmselt saad. Ilmselt saad. See UFC on päris äge. Ilgi action käib kogu aeg. Ainuke asi, et... Usso kurut. Pane sitale nüüd. Tahaks aru saada, mida teed. Ja, siis oleks nagu mingi loogika asjas. Praegu mingi lappad nuppe täiega lihtsalt. Ei no, sa oled sisse, mis sa lappas. Mulle sul on vähem seda. Kusjuures kurtise stamina on täiesti ma sätin ära siit alt kohe, mul pole mingit probleemi. Ära muretse! Päris ohtlik olukord tundub olevat. Pane sitale! Mida ta puhkab nagu, ta ei kaitse. Äkki eks pead enne nuppe pane pauku! Püsti ei saa kuidagi või? No ma ei tea, need vennad väsinud vist juba. Kuule, äkki vaataks õpetust järgmine mäng. Kuidas käib? Pereira stamina tundub tegelikult päris hea. Pane sitale. Mida sa teed? Mul tunne, et Ukku ei tea lihtsalt nuppe. Püsti saad. Oot. Krissi vend on jumal läbi, noh. Mul vend puhkab siin reis. Sul on mingisugune nagu naks. meditsiinimärk on seal üleval, Krisse. Kas ma saan abi tellida või? Ma arvan, et oleks vaja küll. Kiirabi reis. Oi, oma! Seda küll ei teadnud, et Pereira siks tõesti teha oskab. Istu mount'is. Nii, ja nüüd peaks laduma. Nüüd peaks kuidagi laduma. Võta see vend eest ära endal. Ma tahaks seda küll. Klõbistamine käib. Andis ära. Nii, mis nüüd saab? Esimene raund on läbi. Kes võitis? Ei tea. Vision penalt. Mis see tähendab? Endal oleks vaja mingit rätikut praegu. Kurat, aga tegelikult. Kuidas see käib? Tavaliselt oli niimoodi, et vaata siit kuskilt olid mingid asjad käed ja mingid asjad jalad, on ju. Aga siin on mingid kaitsed. Ja siin on mingid kaitsed kuskil, need olid tavaliselt olid siit ülevalt poolt.
Davai, eks siis on. Aga ma arvan, et need teevad ka midagi. Äkki tegemise käigus tuleb siis. Nüüd ma sain aru, sellega lööb kätega. Davai. Kristjan. Kuidas ma plokin? Oi. Normaalselt kuni luuki. Lammuta ära. Võta ka üldse eest ära. Oota, ma põgenen veits. Ja ma vist sain. Davai, tule siia. Oi, hakka õuer enda laduma. Oppa. Pane nüüd. Pane. Kõhtu ei saa panna või? Nii. Ja saab. Ära. Paremat, kui ma võin vasakut tuuki ka oskaks teie. Miks sa püsti tulid? Kuule, Krissu on alasti. Oi. Hüppa peale, löö teda! Nüüd sa pead midagi klõpsutama äkki või? Ongi läbi või? Surnud. Ongi surnud või? Davai, nüüd teeme reaalses elus ka. Mul tuleb 8 minusugust veel. Ossa kurat. Klõpsaki. Ossa kurat. Aga päris elus ka vist niimoodi, saad ühe normaalse sisse ja? Nii ta paraku on, jah. Sa käisid sellel 500 000 asjal? Jaa. Mis siis on? See oli mingi vist... Grand Prix. Glory. Järjest matšid on ju? Glory 8-mehe turniir. See tähendab seda, et õhtu jooksul on vaja 3 matši võita. Päris palju ju. Ja siis saad 500 000. Jaa. Kuidas läks? Esimeses raundis esimesena tegin knockdowni vastasele. Seal oli siuke 2 knockdowni reegel. Tegin knockdowni, ühte knockdowni oli veel vaja. Oleks olnud see matš olemas ja järgmine. Teises raundis sain ise. Kuitu piilu. See oli kõik, jah? Jaa, seal ei ole palju vaja. See oli üks siuke puhas overhand läbi siia kõrva juurde. Korraks lülitab välja täiesti. Ma tõusin püsti, värgid särgid nagu loomulikult, jalg on pehme. Aga kohtunik arvas, et võiks aidata juba. Okei. Aga näed, see on raske kaal, eriti just raske kaalus, tuleb selliseid asju ette, et saad... Kergemad tüübid võivad laduda ikkagi sisse ja tõusud püsti tagasi. Ilus mats tuleb läbi endal, siis on kõik. Kui lööd ilusa laksu vastasele, siis on enda poolt. Ja. Aga mitu raundi seal oli muidu? 3? Ikka 3 raundi on, jah. Okay. Muidu on ka ekstra raundi võimalus, kui on nagu 3 raundi võrdsed, aga seda väga tihti ei juhtu. Eriti raske kaalu. Aga mis see psühholoogiline pool on see, et selles suhtes, et ma oleks maistama, ma nagu kardaks, et valus on sisse saada, vaata. Et ma kujutan ette, et sul seda hirmu ei ole või, et nagu sa vist valu ei karda või? Valu ei tunne lihtsalt seal ringis. Adrekas on nii püsti, jah? Nii. Aga jällegi ma räägin, et selles suhtes... See peab olema mingi loomupoolne omadus ka, et... Adre vaata, nii üleval. Siis ei ole väga vahetne. Aga on vendasid loomulikult, kes tunnevad valu seal. See, ma arvan, eristabki õige võitleja tavalisest inimesest. See valu peaks viimane asi olema, mida sa nagu peaksid ringis kogema, et mida sa peaksid kogema. Tähtis on see, et sa oled lihtsalt jalgade peal. Kui sa ei maga veel, kui sa ei ole nokkis, siis kogu aeg tuleb edasi panna. Sa pead olema nagu pitbull. Lihtsalt võitled nii kaua, kui su pilt on ees. Et see on päris tõsine spordiala tegelikult. See ei ole nagu lihtsalt nagu teised spordid. Punktid, värgid, ei, ma mõtlengi, et see on ju kuradi, sa lähed ikkagi nagu tapma teist. Ei, loomulikult selles suhtes, seal on see võimalus olemas. Ma ise lähengi alati nagu all in. Ega pääsu ei ole 2 venda ringis, selles mõttes üks peab võitma. Karm ikka, jah? Päris karm. Panete teisi... see saigi läbi või? No üks oli nokis, jah? Ei, no ma saan aru, aga süüa tuli või ei tulnud. Ühesõnaga, meil on niimoodi, et nüüd tavaliselt saab nagu iga mängu võitluseks 2 sotti. Panustada. Unibeti raha, et see ei tule sinu taskust ega minu taskust, see tuleb Unibeti taskust ja siis ma ei tea, kuna vist praegu käib jalgpall, siis oleme selle peale. Vaata ka, et ma ei pea panustama. No võib-olla järgmise võidad, siis pead midagi välja mõtlema, mille peale. Siin on, saad MMA peale ka panna. Ja kõige peale. Okei. Aga kuidas, kas MMA-s on ka mingi hooaeg või? Et mingi hetk paus või see on mingi läbiv selline... Kindel on see, et Šveits saab edasi. Pigem ei ole sellist hooaeg, kogu aeg lihtsalt. Kogu aeg käib. Võitlusspordis üldsegi ei ole sellist asja nagu hooajad. Et igasuguses muus spordis on hooajad. Et pigem on see, et lepitakse mingisugused matšid kokku. Kogu aeg, iga kuu põhimõtteliselt toimub midagi.
Aga sul on praegu vist juba selles mõttes on juba suht lihtne saada neid matše, et nimi on tehtud. Ma olin, käisin opis. Panna praegu, aga nüüd, sest juba part saab 2 kuud või? Ja. 1,5 praegu. Küünarnuki opil, siis tuli aeg veits maha võtta, aga nüüd on järgmine matš on 21. september. Okei. On juba nagu paigas. Vastast veel ei saa avaldada, see ei ole veel nii-öelda avalikult öeldud, aga... Ise tead? Ise tean. Ja on siuke, mis üllatab seda maailma või? No, kõik top 10 vastased üllatavad. Tavai. Nii et meil on top 10 vastane, nii palju saad öelda? Jaa, no ma ise olen 8. Nii. Ja on ta just üleval pool? Vastane on üleval pool. Hakkame lähemale juba. Eespool. Aga käsi nagu selles mõttes on nüüd juba korras või? Palju vaeva taga näinud ja nüüd juba läheb ilusti sirgeks. Päris raske on pärast oppi, alati on see armistumine tekib igal lõpul. Mis tal juhtus sul üldse? Hullus ära nagu vasakki. Hullub marjaks ära. See on see kuradi tennisemehe vigastus. Ei, mul ikka kõik muud ka. Üldine kulumine ka. Kas mulle tundub, et on jõudnud kohale Bolt Food? On jõudnud ja isegi kõik ei mahtunud ära. Oo, nii palju sööki või? No Laur otsustas, et täna oleks nagu rohkem vaja toita kui tavaliselt miskil põhjusel. Okei. Sööme ka siin tavaliselt. Sööme ka, jah. Oleks vaid teadnud. Poleks söönud enne, jah? Oleks tulnud tihja kõhuga. Okei. Hästi vähe. See on meile kõik söömiseks, jah? See on teile 3, jah? Ma arvan, et mul on selline tunne, et sa saad koju midagi võtta siit. Ma saan salfa. Nii. Aga kus sul algas, kus sa aru said, et sul on mingisugune kuradi Anne? Sinu lemmik sült. Palun nii tagasi. No meeldis kakelda väiksest peale juba. Nii, olid siuke juba lasteaias panid Luki. Madistasid. No põhikoolis kõvasti. Okei. Aga millal sa trenni läksid üldse? Boksiga alustasin 16. 16, okei. Ennem seda tegin 9 aastat kergejõustik. Okei, et siis selles mõttes sporditaust oli nagu nii olemas. Kergejõustik on väga hea baas, ma olen kuulnud igale spordialale. Et ta valmistab su füüsiliselt nii ette. Üldfüüsiline, jah. Kristjan Kangur ju enne tegi kergejõustikku, kui läks korvpalli mängima. Kuuldavasti ka väga tänulik selle laval. Jah. Valmistab keha ette. Jah. Ma ei tea üldse, mis siit tuleb? Lõhnad on kummalised pigem. Huvitav palju siin kraad on? 30. 30 ei ole vast, aga 28 ikka. Rohkem kui õues. See oli praad, mis ka praad on. Jeesus Kristus. Wow. Peit ja kartul. Kas tegemist on vegega? Ma ei teagi, mis siin on. Kuidas sul dieet muidu? Ma saan aru, sinusugused mehed peavad palju sööma ja palju liha sööma. Üritan kvaliteedil ikkagi rõhku panna. Söön nagu maksimumi alati, põhimõtteliselt nii palju kui läheb, aga õigeid asju. Okei. Et ei jõgi mingit magusat ja mingit chipse vaata ja Coca-Colat palju. Ega isegi? Mäkis käid vahepeal? Vahest harva juhtun sinna, aga ei ole siuke asi, mida nagu hullult nagu tahaks kogu aeg. Pigem tahaks kvaliteetset toitu. Kvaliteetne akli ja kaste siin. Kusjuures läheb. Palun väga. See või? Muidugi. Pane kartuli peale ja siis juba hakkab see kartul siin looma, vaata. Ma ei hakka ju ometi sööma praegu, sööge. No me tavaliselt ikkagi natuke kaua me jutustame oleme? No matsid lähevad kiiresti, mulle tundub, nii et me võime rohkem jutustada. Tavaliselt jah, siin me mängime ühe mängu 15 minti üks mäng, aga meil päris 15 läinud. Võtaks paar ampsu ja siis mängiks edasi. Sa ise ei tee sporti? Mina? No teen, käin ronimas, jooksen. No nii. Rattaga sõidan vahepeal. Põnev. Et mulle see ronimine kuidagi hakkas... Oled alla ka kukkunud? Olen kukkunud alla ka. Jah? Julgestus oli küljes või? Seal on vaata 2 sorti, sa saad julgestusega ronida, siis on kõrgem sein ja siis on bouldering, mis on siis kuni 4-meetrine sein. Sealt on valus kukkuda küll ju? Sealt võib olla valus kukkuda, aga sul on ikka matt on alla. Pea peale kukud, siis on kindlasti valus. Seda küll, aga eks mulle tundub, et seal on mingi alalhoiu instinkt tuleb ka, et kui sa seal päris üleval oled, siis kui sa teed mingit väga rasket liigutust näiteks, siis sa paned rohkem matti alla. Et kui sul on nagu see ühekordne matt ja siis sa lähed sinna üles 4-meetrise peale, et siis sealt nagu niimoodi kukkuda ei taha, et siis sa ikkagi pigem lähed kindla peale. Jah. Et jaa, aga me mõlemad vist oleme ju selles mõttes mingi keskkoolis boksis ka käinud. Mina käisin paar aastat, sa käisid ka vist paar aastat. Ma käisin ka paar aastat, jah. Boksis lausa, jah? Ma jõudsin isegi ühe korra Soomes võistlustel käia. No nii, mis kaalus võistlesid?
63 väiksem pigem. äkki või midagi sellist. Ühe matši võitsin, ühe matši kaotsin, sain hõbemedali. Sa? Mul oli siuke lugu, et esimene võistlus peaaegu pikem tätoveeritud vene poiss tuli vastu. No nii, tätoveeringud on juba ohtlik. Väga ohtlik, noh. Sain korralikult sisse ka ja siis seal vist pool raundi oli siuke, et kuule, no see vend ladus kõigile lõpuni välja, nii et ma ei olnud ainus, kes seal sai. Üks võistlus eesmärga. Üks võistlus jah, ma sain aru, et sind võib-olla nagu ei ole. Kas sa olid raske kaalus? Ei olnud, ma olin ka mingi tatt oli, mingi 9 klass või midagi. Palju, mis kaalus umbes? 70? Ma ei mäleta, ma pean mingi 70 midagi. Aga praegu sul oled raske kaal? Praegu ma arvan, ma olen raske kaal, 105 lugus. Mis kaalus see raske kaal hakkab? 95, 91, 95, oleneb kuidas kunagi. Erinevalt, aga ma ise olen 112 kuni 115. Aga sul on raske kaalus on ka erinevad üle? Kategooriad? Ongi 95 pluss. Davai. Mul on seal vennad vastas olnud 160 kilo ringis. Kas see on nagu eelis või pigem nagu on ikkagi mass on mass, on ju, aga kui tal on nii palju massi, ilmselt on veits ikkagi aeglasem mingites kohtades. Iga keha on erinev. Pigem on see, et kuidas sa oma keha oskad kasutada. Et on 97 kiloseid vendasid, kes ei tahagi tegelikult raskemad olla. Tal sobib ta kiirus, ta on oma kehas nii mugav. On vendasid, kes ei tahaks jällegi olla väiksemas kaalus, et neile meeldib just see, et nad on nii suured, nad on nii hästi, nii kindlalt maas ja nad nagu kasutavad ära oma raskuseelist. Et see on ja kuidas kunagi, ma ise tunnen ennast väga mugavalt enda kehas, et mulle nagu piisab. Et mul on kiirus ideaalne, vastupidavus piisav, kõik on nagu paigas. Kui ma veel panen siit 10 kilo juurde, siis läheb juba suht raskeks. Ma arvan, selles stiilis võidelda, mis mulle nagu sobilik on. Aga mida suurem sa oled, seda paremini võtad löökiga vastu ju. Lõug on kõigil üks. No lõug on sama, jah. Pea on ka kõigil üks. No seda küll, jah. Et nagu selles suhtes jällegi halb, kui sa oled aeglasem. Aga ma räägin, et on üks marokolane, on 160 kilone tüüp. Ja ta kasutab ära sellist strateegiat, ta alati nagu tuleb ja pressib peale räigelt, nagu vajub peale sulle oma raskusega. Ta teeb nii vähe ruumi, et ta ei anna sulle hingata ka. Ja sellistega on tükk tegemist selles suhtes. Mis sul ema arvab sinu valikutest? No nüüd arvab väga hästi. Terve elu ei arvanud. Eks tal ikka vaata ema süda muretseb. No muidugi. Aga nüüd ta vaatab kõiki matše ja samamoodi isa ka. Suured fännid mul. Uhked. See on oluline vanemad uhkeks teha. Aga seal oli mingi vahe oli see ka, kus nad üritasid välja rääkida sind. Aga terve elu. Iga kord tuled jälle mingisuguse võiduga koju. Nii, kas see oli nüüd viimane või? Kas sa hakkab aitama või? Kas lähed nüüd normaalse elu peale või? Päris töö peale, on ju? Ja mingi päris töö peale. Ole nagu normaalne inimene. Ma ei taha olla normaalne inimene. Ei taha. Sest et see on nagu kutsumus mul ja mul siiamaani silmad säravad sellest asjast nagu rääkides. Et nagu ma olen 35, seda ei juhtu tihti. Et tavaliselt on seal tüübid, kes varakult alustavad, nendel on seal juba saavad täisealiseks ja juba mõtlevad muudest asjadest. Elus on ju tegelikult palju muud ka. Raha, naised, mis iganes. Peod. Aga mul on nagu selles suhtes, mul on siuke poisikese mentaliteet siiamaani veel, et ma lihtsalt tahan tegeleda sellega 100%. Määrakult õige asi, millega tegeled. Ja kuidas selle pidudega on? Muude asjadega elus? 0. 12 aastat saab juba kohe. Sa ei saa lubada endale seda. 12 aastat saab kohe. Aga sellisel tasemel vist tegelikult ju nagu ei saa ju selles mõttes. No okei, sa saad ikkagi mingi drinksi kuskil teha, kui sa tahad, aga nagu... No jaa, vaata, aga ütleme niimoodi selliseid asju, nagu ma siin vahepeal kuulen, mingid tüübid nagu kaovad terveks nädalavahetuseks ära. Ja nad tulevad esmaspäeval trenni, vaata, aga seda nad ehitasid ennast üles, ma ei tea, kuid. Ja siis tal on järgmised 2 nädalat, ta on nagu 0, alla 0 isegi. Hakkab uuesti ots pihta põhimõtteliselt mingi tasemega, on ju. Ma sain seda kunagi proovida. Ma tundsin seda negatiivset efekti ja ma lihtsalt nagu otsustasin, et kindlasti ei. Täna ma võin vabalt öelda, ma ei tee mitte ühtegi asja, mis tõmbab mind natukenegi alla selles asjas. Mitte ühtegi. Ei mentaalselt, ei füüsiliselt, nagu mitte ühtegi asja. Mis sind mentaalselt alla tõmbab? No stressamine. Ei tohi stressata, keelatud. Konkreetselt keelatud stressata, nagu ilma naljata.
aga kuidas see käib? Iga asja pärast, ükskõik mille pärast on. No üldse ei tohi nagu lasta ennast liiga kauaks ajaks sinna madalasse sellesse energiasse. See on tegelikult lihtne, see on loomulik tendents inimesel, kui ta ise ei pinguta. Siis kui ta laseb kanda ennast ainult nagu elul ja igasugustel elujuhtumitel, seal lihtsalt tendents on tegelikult see allapoole. Aga sa pead ise pingutama, et hoida ennast ülepool. Seda ma avastasin ühel hetkel nagu ise. See on juba muud moodi ka tõestatud, et ajuarstid räägivad kui sulle, et meie ajul on komme alati mõelda pigem kõigepealt negatiivselt. Jaa, ongi. Jah. Ja aju on nagu selles mõttes ikkagi selline event ka, kes ütleb sulle, et kuule, et ole ettevaatlik, äkki pole mõtet teha seda asja, oleme rahulikult, et siis peadki nagu ise teadlikult muutma seda. Ja ajul see koda, vaata, mis ärritub, on 0,8 sekundit kiirem või midagi sellist, kui see koda, mis nagu hakkab mõtlema, et äkki ei ole mõtet ärrituda. Mulle räägiti seda ühes kohas, nagu ajuarst rääkis. Tegelikult on juba leilis, on ju? Istub see teine vend, kuule. Mul oli vahepeal probleem oli sellega, et mul tõmbas, nägid punast kiire. Igal pool, süütenöör oli nii pikk täpselt oligi. Ja mingi täiesti mõttetud asjad, vaata. Eks endal tuleb ka ette, aga ma nagu kõrvalt näen. Ma üritan alati vaadelda ennast kõrvalt. Nagu ma ise näen. See on jube hea oskus. Ma ise näen, et ma lähen närvi, aga ma vaatan, mida sa teed? Tavai, tõmba tagasi. Ja, aga see on see oskus, et sa pead hakkama nagu endalt küsimusi küsima või kuidagi jõudma sinna kohta, kus sa ennetad seda, või et sa pead enda teise poole ajust saama kiiremaks kui see pool, mis kettas läheb. Teadlikult aru saama, et sa oled selles situatsioonis. Ja siis hakkad ennast nagu, kuna sa lähed nii kettasse juba selle peale, et sa kogu aeg kaotad võtmeid ära ja kuradi kõik muu, et kus mul eks ikka asjad ajavad kettasse. Ja siis sul on nagu neid kuhjub, siis sul on nagu türa ainult minuga juhtub neid asju, aga tegelikult ei juhtunud. Meditatsiooni peaks tegema tegelikult. Aga teed? No vähe teen, aga peaks rohkem tegema. Kuidas see käib? Kõige lihtsam meditatsioon minu jaoks on näiteks see, et proovid mitte mõelda. Lihtsalt mõtled hingamisest. Ainult hingamine. Tee 10 minti seda. See ongi meditatsioon. Lõpetad ära selle. Sa mõtled, sul pole enam kuhugi kiire. Sassi nagu, sa isegi ei taha telefoni näha. See ongi meditatsioon. Kõik. Muidu on see, et mõtled, okei, teeme 10 minti. Raske on 10 minti lihtsalt hingamisele keskenduda. Ei, väga raske. Ma arvan, ma 30 sekundi peal mõtlen juba muudele asjadele. Eriti, kui sul on miljon asja kogu aeg käimas. Alguses on mega raske. Ja siis tegelikult on see umbes, et sa ei saa aru ka vaata, et sa mõtled muudele asjadele ja siis pekki küll, tegelikult peaks ju selle hingamisele keskenduma. Aga tahtsin veel enam seda öelda ka, et üks asi on see, mida sa ise nagu mõtled kogu aeg. Mis sa ise teed ja värki, aga ma fightimisel just ka nagu usaldan, sa pead nagu mõtlema seda ka, et sa ei ole üksi, vaata. Et universum on abis tegelikult kogu aeg. Isikkult usun sellesse. Kes kuidas seda nimetab, vaata, mõni nimetab seda jumalaks. Mingi suurem jõud, kui sa hakkad mõtlema, et sa teed kõik ise, kõik on sinu käes, niikuinii, vaata, alati saad hakkama ja alati teed kõik ise, siis see näitab sulle kohe kätte ühel hetkel. Mingi õnn ja juhus ja kõik see värk, see ongi see jumal nii-öelda. See ongi tegelikult, on ju. Aga kui sa hakkad mõtlema, et sa oled ise lihtsalt nii tubli olnud ja järelikult oled ise kõik teinud ja märki-särki, siis nii tõuseb ära ja siis elu lajatab sulle korralikult. Sa oled ise nendest nagu juhustest ja sellest õnnest kinni võtnud, mis sul on nagu Japan mingites momentides. On ka vendi, kes kellel on samad võimalused, aga ei võta neist kinni. Muidugi tihtipeale ka see, et sa teed mingi enda arust mingi kindla plaani, aga elu ütleb, et see plaan ei lähe nii. Just. Ja vastuvoolu ujuma hakkad, ma varem ujusin kogu aeg jõhkralt vastuvoolu, nagu ma panin nagu, mul oligi siuke, sellepärast ma räägin sellest, et mul oli siuke mentaliteet, ma nagu mõtlesin, et niikuinii mina alati saan. Vahet ei ole, ma saan alati kõik tehtud, mis vaja. Ja ujusin täie jõuga nagu vastuvoolu. Et see nagu maksis kätte mulle ühel hetkel. No võt, paneme ühe matši veel. Teie möll. Paneme ühe matši veel. Kuule, miks see kõik... Kuule, kas seda ei saa keerata siia poole või? Ikka saab, ma arvan. Keeraks. Muidu särk läbi märgi või. Ma hakkan juba vaikselt ära jaatuma. Mul on ka normaalne. Mis te panete sama vendadega? Ei pane. Ole nüüd. No, sai parem või? No ma loodan. Mul hakkas liikuma küll midagi. Oi, jummel kui jaa. Miks ma varem ei meelnud seda? Nagu oleks auto aknast väljas. Pigem oleksin jäävannis, istuksin, kui niimoodi kuumas. Oota, mis ma nüüd võtma pean siit?
Main event või? Mida? Kõige vasakpoolsem, main card, jaa, davai. No nii. Kaalu kategooriat või? Siit või? I see red. No nii. Nii. Mis asja? Mul. Nii, nüüd ma olen punane, aga... Nukun keskel ju. Ukun keskel. Mine siniseks Uku. Nii, aga nüüd on samad vennad või? Mul ei olnud Pereira. L2, R2 või? Oota, vaatame kaalukategooria. Kus sul see... Siit vahetab kaalukategooriat. Kuule, kus need Dagestani poisid on kõik? Mul ei lähe need maadlejad. Ei lähe? Mulle meeldib maadlus kahjuks. See on minu jaoks... Maadlus minu jaoks on nagu see, et nagu sa kakelda ei oska, et okei, ma siis maadlen. Kas võtame lightweight'i või võtame heavyweight'i? Ma ei tea, mis meil enne oli. No pange heavyweighti, see on huvitavam. Heavyweight'is on sellised tüübid. Ma vaatan, mis vennad siin on. Alice Tyre. John Jones. Davai, ma olen Overemiga. See on hea vend siis, jah? Tundub küll tugev. Nüüd on juba läbi. Lõpetas ära oma karjääri. Aga väga hea kickboxist tuli ja väga hirmsa löögiga vend oli. Muhammad Ali on mul või? Võtame natukene paar sammu tagasi. Mis peale võitlusi, mis pensioni ajal tegema hakkad? Pikema venna. Sa mõtled, mis tegema hakkad pensioni ajal või? Ma juba olen pensionil põhimõtteliselt. Ma nagu naudin hetke, ma isegi ei kujutta ette. Eks see ole näha. Pane iksi. Kõik tuleb, mis tulema peab. Mingi hobi on sul? Kalal käid? Malet mängin? Malet mängin. Mark ja kogud? Mark ei kogu. Kogud midagi või? Ei kogu. Aga mis ma ikka? Võita? Ma võitlen praegu kõige. Ma proovin nüüd aru saada, mis need nupud on. Nii, oota. Nii läheb minna. Oota. Juured. Taon ära. Mingid küsimused. Tahtmatult. Sa ei hakka euro. Tahtmatult olen su maha. No, mis tunne nüüd on? Kuidas ma püsti saan? Vääname see ära lihtsalt. Nii, lükkame eemale. Vend ei oska lihtsalt. Tule eest ära. Teis loll annab ära. Ma saan aru, et siin tuleb lihtsalt nuppe klõpsida. Ei ole. Siin on vähe lihtsalt kasutada kindlaid kombinatsioone. Mis asja me teeme? Hea küsimus on. Brasiil on Oota. Mis nüüd juhtus? Ära vajut. Tule välja! Mis toimub? Oi, Jeesus Kristus. Päris ilus. Ma ei teadnud, et... Pole aimugi, et... Ma ei teadnud, et Õuer üldse ei oska püsti tõusta. Lihtsalt rusikaga lööb. Kuidas on ennem lõin? Käe küll. Jalg on see. Oota, see on Õuer. Okei, see on haak. Tuleme siis haagiga. Oota, kuna ma ka veel vaatan. Korras selg on vennal ju. Kuidas see on ilus. Nii. Okei, kombinatsioon. Oi, ma löön läbi. Pum. Oi. Ai! Kus see kaitseb? Kus kaitseb? Tõuse püsti! Kus kaitseb? Sul on... Parem trigger. Äkki laske niimoodi teha, noh. Said lõuksi ju. Ongi läbi, jah? No kurat, noh. Kuule, sul tooti larv täiesti viltu pähe. Ei. Jumal halb ju. See oli küll piinlik praegu. Ilusad helpsid, vaata. Buups. Üks maast. Siin oli juba suht kutupiiluna. No, vennal käed laiali. Sellel Volkovil sätitakse juukseid raundi vahel. Päriselt. Nagu ilusti kammiga. Samasugune peab olema alati, jah? Ei leidnud kaitsenuppu üles, lihtsalt otse kümpi. Ikka veel. Davai. Sinu panus, noh? Kui see vend ei saa aru, kus ta on, vaat. Kuidas panustamine käib? Ma pole kunagi panustanud kellegi peale. Kas me UFC peale saame panustada või? No nii. Näitame ette. Äkki see saabki olema. Kuidas see pull käib üldse? Kohe saame ise ka teada. Igatahes 2 sotti saad panna mingisuguse panuse. Kohe vaatan, mis siin nagu
võimalused on? Võit ja kaotus on võimalused, jah? Üle 1,4 peab olema see. Jah, koefitsient peab olema 1,4. Mõistan. Mis meil siin tulemas on? Pane Pereira peale. Siin tulebki see Prohaška ja Pereira. Nii. Pereira peab ära võtma. Kuule vaata, siin sa saad teha igast asju. Sa saad mitte ainult võidu peale panna, vaid ka... otsusega, Alex võidab KO-ga või Alex võidab alistumise kaudu on 23 vaata. Jah, saad normaalselt raha tagasi. Eluski mitte. 46 koef. No 46 koef, no see on ebanormaalne. Otsusega taga, kes teab tegelikult taga. Sa võid ka lihtsalt võidu peale panna. tee KO. Panna see. See või? 2-2. 2 sotti peale ja... Noh, siis võib tulla küll 4-40 ja... Normaalne ju. Jiri Prohaška. Neil on olnud juba üks, praegu on rematch. Pereira oli nokki. Aga Prohaška on, ta on samurai. Mis see tähendab? No ta arvab ise peab ennast samuraiks. Ta nagu elab selle koodeksi järgi ja hästi siukene spirituaalne tüüp. Aga tegelikult on mõlemad. Selles on ka huvitav. Mul tundub ikkagi, et nagu ilma mõõgata samurai ei ole päris samuraina. Seda küll, jah, aga kui sa elad nagu, kui sul on oma mingisugused asjad, mille järgi sa elad, siis see kindlasti annab sulle eelise. Ei, muidugi. Eriti just võitluspordis. Paneme siis meie kõhe või? Paneme. Kus see pult on teine? Nii. Võtame mingid kerged vennad nüüd. Võtame tüdrukud äkki. See on väärt mõte. Sa naiste asjadega hoiad ka kursis ennast või? Naiste MMA-ga? Midagi. On seal mingisugused säravad tähed? Hetkel ei tea, Ronda Rousey tean, ta oli varem päris kõva vana. Aga ta vist nüüd enam ei madista või? Ei. Väga ei hoia kursis naiste fightidega. Ma nii palju, kui vahepeal sotsiaalmeediast näeb neid enne ja pärast pilte. Need on kohati ikka päris õudsed. Ja kuule, vennad ikkagi taastavad ka nädalaid sellest asjast, et mingid mehed näevad välja seal, kui oleks rongi alla jäänud. Nii, kuidas me naised saame valida, Oliver, sa tead? Ma mõtlesin üks päev kodus, et prooviks teha akli ja kastet. Nagu huvitavalt, jah? Nagu huvitavalt, jah. Prooviks teha rohelise vipraga. Nii. Pole siiamaani veel seda ideed hakanud teostama, aga tundub huvitav plaan. Rohelise pipraga akli ja kaste või? Kus siuke mõte üldse? Lamp. Las ma räägin sulle. Saksamaal Münchenis on siuke koht nagu Steinheil 16. Steinheil 16 on restoran, kus me alati käime, kui me Münchenis käime. Kuna me oleme Saksa jalgpallifännid, siis me käime seal vähemalt kord aastas. Aga seal on menüüs, vähemalt oli rohelise pipra stroganov. Mega ajalise. Super hea asi. Mega. Ma mõtlen, äkki saaks rohelise pipraga, sisuliselt sama asi on stroganov, mis hakk ja kaste. Üks on hakk lihast, teine on lihast. Et ilmselt siin oleks sama hea. Ma arvan, et see võib toimida. Aga ma mõtlen, et seda pipart peaks välja õngitsema natukene. Nii, tütarlapsed või? Ma siin vaatan, milline nagu... Eestlasi ei ole või? Seal Uustis ei ole. Lätlasi ei ole või midagi, siit lähedalt ei ole kellega. Näe, Rousey oli. No paneme Rousiga sulle vastu siis. Sa vaata, see näeb küll täitsa naiselik välja. Ma mõtlesin, et võtangi sellena. See on nagu see Norra suusataja, vaata see. Kes see oli see Marit Bergen või? Testo on paigas. Aga mis sul kõige raskem matš on olnud? On selline mingisugune kindel asi, mis on kuidagi meelde jäänud? Kelle vastu enam ei tahaks võidelda? Seda pole ühtegi. Pigem just selle vastu tahaks võidelda, kellega on kõige raskem olnud. Okei, sest ma arvan, et selline, kui sa saad lihtsalt nagu halva tabamuse pihta ja nokis oled, siis see ei ole mingi raske matš. No see on lihtsalt nagu... Aga kõige raskem oligi, ma rääkisin ühest 160 kilosest marokolasest. Jah. Ja ma läksin sinna kõhugripiga. Okei. Oi. Sa ei saa... See on samas hea relv. Siis peaks varem kohtuma. Sa ei saa matši nagu ära ette. Vaata, kus see kaitse on.
ja ma kaitsen siit. Nii vähe kaitsku ju. Korralikult jala. Vale pidi on ka mul see. See maas on. Lööb ka kuskilt või? Vaba. Nii, nüüd me teeme. Hakkame pihta. Tõmba nahku. Kohe maha. Hakkame laduma. Põmm raisk. Nii, ma ei tea, mis ma teen siin. Hakkame suruma kuidagi moodi. Läheme siia poole. Aga mis sa seal teed? Ma ei tea. Nii. Sa ei löö teda lihtsalt. Sa ei löö. Hakkame laduma. Anna talle. Nii, ole. Väga tehniline töö. Põmm, võta seda raisk. Kaitsen paigas. Pah, raisk. Tõmban nahku raisk. Kõmak kiire. Töötame jalaga. Kuule, aga meil vahepeal kirjutavad mingid suvalised vennad, et nagu, et näed, et saadan sulle biiti ja et nagu äkki loe mu tekste, et kuidas on. Oi, peidust või küll. Hakkasid rääkima ja suvalised vennad nagu kirjutavad, et kuule, et vaata mu seda variboksi, et kuidas, mis sa arvad sellest või et tahaks nagu Ava. Seda jagub. Korra. Pigem on halvasti sul. Korra. Kuule läbi on sul. Ikka juhtub seda, jaa. Randalausina. Ja mis siis õige vastus on, et vaatad ka või? Ei, ma vaatan ikka ära, kui keegi näitab, kas ma teen õigesti, siis ma ütlen, et väga hästi, aga selles suhtes ega see niimoodi ei käi, et pigem tuleb ikkagi vaeva näha kõigepealt. Kui sa lihtsalt mõtled, et teed varjuboksi ja siis ma annan kohe nipid, kuidas see asi käib, siis tegelikult on lihtsalt aega vaja käia ja leida ennast, et see asi võtab aega, vaatub kole. Pigem halb. Rõõmuga paneb ju. Mul oli hea selline pikk naine ka. Eriti pullid on need vennad, kes ütlevad, kuidas peaks tegema. Muidu kõik hea sul. Ma vaatan sul rohkem, vaata see jalgade töö ja siis vaata vasak käsi sul ka natukene liiga all. Need on nagu pullid. Selge. Aitäh sulle. Suur aitäh sulle. Oleks siia jõudnud sinna. On mingeid siuksed vendi ka, kes üks ühele tahavad teha või? Ei, no neid on niikuinii. Aga kelle tagasiside on see, et ma ei tea, pasalt paned või? Ja rohkem ei elaboreeri, vaata. Meil YouTube'is ikkagi on nagu enda laulude all on, et sitt laul ja nii, et no, et... Ikka. Neid ka jagub, aga see on nii hulle pull värk, et need vennad tavaliselt on esimesed, kes kirjutavad, kui ilusa KO teed. Kedagi ilusti ära lööd, siis need vennad on esimesena kirjutamas, kuidas nad on alati uskunud. Ma olen alati öelnud, see top venna. Et ega minu kõrva jõuab kõik suht koht nagu selles maailmas, nagu, et seda lihtsalt nii naljakas kõrvalt vaadata. Siuksed inimesed. Aga sul on mingi manager ka või kuidas see üldse käib? Jaa, mul on 2 mänedžeri. Mul on võistlusmänedžer, kes siis matše sätib. Ja siis on mänedžer, kes aitab kõige muuga sponsorite ja siukse asjaga. Okei. Ilma ei saaks. Ja kus nad tekkisid? Kuidagi tekkisid. On vanad sõbrad või on ei ole. Uued hundid? Eestlased või välismaalased? Sponsoritega tegeleb Marek Vister, et eestlane. Aga Pedro Faustino on mul võistlusmänedžer. Sama mees, kes on tegelikult ka Pereiraga tegeleb. Tavai. No see peab olema mingi vend, kes on selles maailmas täiesti sees. Nagu teab kontakte. Seal sa pead olema vana kala, et nagu saada selliseid matše, nagu mul oli Padre Hari vastu. Matš, et seda ei pakuti igale ühele ja mul tuli tänu temale tuli see võimalus. Sina või mina hakkaks praegu meilegi saatma, siis ma väga kaugele ei jooks. Ilmselt mitte, jah. Ilmselt mitte, jah. Aga teeme väikse, kindaid pole, on ju. Mitte saaks kindad kätte panna, teeks väikse nagu reaalses elus ka väikse sparri või mingi asja. Kord ma nägin, kus sa Seva lõid vist ühe väikse kõksu. Pikali maha. See oli puutekas tegelikult. See oli puutekas ja vend oli pikali või? Ja lõukikk on valus. Päriselt on. Ja ma seda videos nägin, see oli päris halb. See nagu, selles mõttes, see nägi täpselt selline välja, et sa nagu panid korra vastu selle jala. Ja ta ei olnud tugev löök, aga ma ütlen, me lammutame matši ajal siukseid nagu 10, siukseid lõukikke, nagu kogu kehaga ja täis inertsiga sisse. Et nagu jalg kannab täpselt nii kaua, kuni ta kannab. Et nagu valu on suva, vaata. Ühel hetkel sa lihtsalt ei saa jala peale nagu toetada enam. Aga see on mingi selline töötlemine ka, et sa nagu läbi matši näiteks võtadki strateegiat,
panen talle kogu aeg väikse mulle tegelikult meeldib. Väikse kõksule. See on hea asi. Pole ime, et see jalgpalli ei vaata. Jah? Nad pudenevad maha seal sellist asja, ma olen korra vastu pikali maha. Nii on, jah. Nüri, jah. Mul ei ole jalka millegi pärast kunagi sümpatiseerinud, jah. Mulle meeldis kossu mängida. Pikk poiss ka? Koss nagu tuleb paremini. Kus pärit oled? Koselt ja Riisiperest. Ikka siit samast ümber harjuma? Jah. Mis Keilas kogu aeg kõik tulevad, kes kakelda tahavad, on Keilast? Kõik ei tule sealt. Hästi palju, nagu ma arvan, see protsent keilakaid nagu on... Paar nime sealt tuli, aga Eestis pole tegelikult väga palju. Ma just tahtsin küsida, et palju Eestis nagu... Umbes nii palju nimest, 5 nime. Kes on siis nagu päriselt professionaalsed ja tegelevad sellega nagu igapäevaselt. Aga näed sa mingid uusi vendi ka, kes võiksid nagu täitsa troonipärijad olla mingi moment või? Ütleme praegu mingi 19... Raskekaalus mõtled? Kus iganes? Mul ei ole sparringpartnereid isegi. Nagu see on nukker lugu selles suhtes, et mul oleks tarvis inimest, kellega harjutada. Nagu mul ongi jäänud sellised nagu sparringud ühekordseks ainult. Ei taheta rohkem. Kogu austuse juures nagu ma ei ürita kedagi nagu nokki lüüa, aga lihtsalt kui lähevad harjutamise käigus lähevad löögid pihta, siis on katki läheb inimene. Ajutraumad ja ma ei tea, mis asjad seal tuleb. Ei viitsi nagu, et mingid ribid ja mingid... Keen emos ära ja tulen tagasi sparrima. Põsesarnad, särgid, et nagu... Aga seal vennad ei tule niimoodi, et kuule, et liiga kõvasti lõid, et siin on kahjunõue või? No nii ei käi see asi päris hea, kui sa ikkagi oled võitleja, siis nagu vahet ei ole. Sa oled selle vastutuse ise võtnud, kui me juba teeme sparrima, siis sa tead, et nagu... Võib juhtuda. Võib juhtuda. See on jah, paratamatus, aga noh, ma olen kuulnud, et raskekaalumeestel on igal pool niimoodi, üle maailma on tegelikult niimoodi, siuke probleem on. Et ei olegi lihtsalt oma riigis või oma külas on kõik nagu, pole kedagi, kellega harjutada ja siis sellepärast tellitaksegi kokku nagu. Tavai. Tegelikult tundub ju loogiline ka, et kui sul tõesti ei ole nagu nii kõrge tasemega võitlejaid kuskil lähedalt võtta, siis ongi hea, kui saadakse kokku ja nagu on, see tase on nagu noh. Aga see sparring, see on tegelikult, olgem ausad, see on päris suur probleem nagu eriti raskekaalus just, et näiteks Tysonil olid ju sparringpartner, neil maksti normaalselt raha muidugi, aga kõikidega oligi mingi 30 sekki sparna. Et see ei ole mingi sparrida ju? No ongi. Mingid roboteid ei ole, millega sparrida saab? Ma ei tea, või varsti äkki on, veel ei ole minu teada. See oleks võib-olla lahendus ju? Oleks jah. Paned AI-ga. Vaata malet mängid AI-ga. Et sellepärast ongi nagu väiksema kaalu tüüpidel on üli hea, nad on nagu päevast päeva koos oma kaalu vendadega, suht koht võrdne level. Aga millest see tuleb, et neid raskekaalasi nii vähe on? Ma olen seda öelnud ka, et see on nagu pigem see, et meil saavad asjad nagu ära lõppeda järsku. Üks pauk ja kõik. Aga need raskekaalu vennad on tavaliselt kõik siuksed suure egoga vennad nagu, nad on tavaliselt kõige tugevamad alati. Nad ei lähe, pane oma nime nagu lao peale, et nagu vaatama, mis juhtub. Nad ei taha seda riski võtta. Et mina arvan seda, et Mats käib ja maaühendus, seal ei ole midagi. Maaühendus? See slänga oli kõva, mis seal on. Kuule, miks kõik need kaklusportide austajad mingi Piradode ja Everlasti asjadega käivad? No seda ma ei tea. Everlast oli kunagi, oli mingi, seal oli konkreetne ühendus ja nagu, kui sa olid boksi ja siis oli Everlast seljas. Aga ma ei tea, kas see enam on niimoodi tänapäeval. Aga sa vaatad vahepeal niimoodi ka, et meil on tihtipeale, meie töös on nii, et mingid vennad annavad laule välja ja siis vaatad, et okei, et siit küll ei tule. Et kas sa näed mingid siuksed vendi ka, kes... No näen. Ja siis mõtled, et... Vennad on siuksed, et nad nagu... Igaüks tahab näha nagu siuke badass välja vaata, et ta saaks selle Instale need pildid ja story'd teha ja fighter life ja mingid sai kuskile kati vaata, siis jõhkrad vennad vaata. Aga reaalses elus nagu lähed sparrima, siis on see, et palun ära löö mind nokki vaata. Ma ütlesin sulle ära mine, ära hakka kõvasti lööma. Mida sa teed? Ma pole mitte midagi veel alustanudki vaata. Mul kindlasti mul siuksed vennad näe. Ja siis pärast vaatad seal, kuidas vennal on jõhker warrior vaata. Nagu, siis ma mõtlen küll, et nagu see on vale spordiala, et pigem valida midagi sellist, kus ei tehta sulle haiget. Jaa, võistlustants või mingi odav ise. Kas või kurling. Kurling jumala puljas, ei oled proovinud? Väga olen näinud.
Proovid ole? ei ole. Jube kihvt on. Ta on kindlasti kihvt ja sa ei saa seal vigastada ka väga. Ega seal jah, ma ei tea, mis vigastusi kurlingus võib ära saada. võid ikka venitada midagi. Ei, no ega sa väga ei venita. Tõmbad ära midagi. Ei, no ega see ikka ei... Ei käi nii. Naljalt ei vigasta. Ei, naljalt. Peaks soojaks, või enne ikka soojaks. Ei, no hea no hea, ma ei tea, no külmalt, kurat, külmalt ikka hea hallis ka. Ma ei, kurat, ei tea, jah. Soomest ei ole mingid vendi, mingi asjalik vendi? Ei ole kahjuks. Olen siit lähiümbruse kõik läbi käinud. Leedus on väga kõva poiss. Leedu tundub täpselt siuke vend maa ka, kus... Sergei Maslobojev, hüüdnimega Kuvalda. Arvuta võib miks on ju. Ja on ka Kuvalda siis, Ta on ka Kuvalda, jah. Ta on kindlasti kõige siuksem keerulisem tüüp, kellega ma sparrinud olen. Ta on lisaks sellele, et tal on nagu jõud, nagu meil kõigil raskekaalus, tal on ka selline tehniline pool ja taktikaline pool ja ta nagu kogu aeg mõtleb isegi ka siukses väga äkkrünnakutes, ta alati jätkab. Nagu kogu aeg läheb edasi. Et muidu ootad alati seda, et kui on siukene, tuleb rünnak, mingisugune kolmene kombo, mingi lõu järgi, põmm ja minnakse kõrvale, vaadatakse seal. Ta nagu oskab seda momentumit ära kasutada hästi, et ta nagu teeb oma kombo, vaatab, kuidas reageerin ja alati jätkab, põhimõtteliselt isegi sparringus, ta jätkab täpselt nii kaua, kuni ta ise kas saab jõhkra matsu pihta või on vastane täiesti nagu vsjo. Või siis vähemasti paned põlve maha, ütled, kuule aitab. Ta nagu ei lõpeta. See on päris huvitav, jah. Temaga on olnud kõige keerulisemad sparringud. Juge ehitaja ikkagi? Laob järjest peale? Ja, aga sa ei saa nagu, sa pead nagu tark olema seal. Kõlab huvitavalt, enne. Ega sa pead vist igas nagu matšis olema. Pead väga tark olema seal. Et sa ennast ära ei kuluta, et see kuradi... Ja, et sa kahjuks sa ei võida lihtsalt äkilisusega, mingisuguse plahvatusega, kiirusega, ainult sellega. Sa pead ainult nagu sellega, et sa võidad sellega. Tegelikult on ju mingisugune, sa ikkagi paned mingi strateegia, ma kujutan ette ka paika, oleneb alt vastasest. Ja alati peab olema tegelikult. Et milline tegelane ta on ja kuidas võiks talle siis... Ma olen ise nagu, nendel on halvasti kätte maksud need korrad, kui ma olen nagu liialt palju rõhunud enda, mul on nagu väga hea plahvatus, isikut arvan, kiirus, plahvatus, jõud on, löögijõud nagu meeletu. Ja ma olen nagu liiga palju sellele jäänud nagu lootma ja siis nagu kämbeldan veits, vaata. Lähed lihtsalt saan selle ühe pihta ja on korras. Ja lammutad lihtsalt, aga see lammutamisega lihtsalt sellel nagu profis, seda ma tean ei saa, et tuleb olla tark nagu, tuleb oodata oma momenti, tuleb näha, tuleb olla nagu ülimalt hetkes ja samal ajal olla siis nagu lammutaja, aga olla hetkes. Et see on kaks asja vaja kokku panna. Sa vaatad palju siis videosid ka enne, kui sa valmistud? Ja. Mitu matši miinimum peaksid vaatama, et teisest tüübist aru saada? No ma vaatan vastase kõik matšid ära, alati. Nii palju kui leid on. YouTube pakub ja vaatad kõik nüansid ära. Et õnneks see näitab päris palju ära tegelikult. On mõni vend, kes on niimoodi, et vaatad kõik asjad ära ja ikka suudab üllatada. Ja. Teeb midagi, mida sa... Viimane matš oli selline näiteks. Okay. Mis seal siis oli? No oli siuke vend. Millega sa arvestasid ja mis sind üllatus? Levi Richterson, jah. Siuke vend, okei, ta oli kõrgemal rankingus, kõrgemal kui positsioonil kui mina. Ma nagu seda ei vaadanud nii palju, ma ei pidanud seda nii väga oluliseks. Sellepärast, et ma nagu nägin tema nõrkusi. Tema nõrkused on muidu käed. Ta on kätega kõik tema fightid, ta on kätega suht koht harmless. Tal on jõhkrad jalad, vaata, tugevad põlved. Ja ta on ka see fighter IQ, et ta alati läheb distantsile, lähevad need matšid nagu lõpuni ära kohtuniku otsusega, vaata, et ta mängib strateegiaga üle. Aga ta oli nagu kätega, vaatad, et nagu suht koht, et võib lihtsalt minna ja vahetusse ja ma jään niikuinii peale. Vend üllatus käega parema õverendiga, mida ma kõige vähem ootasin talt. Et nagu seda kindlalt ei tule. Keskendusin muudele asjadele, teadsin, et tal on muud asjad, mida ta teeb ja üllatus, et siit jällegi... Mis sa arvad, mis tema teadis, mida sa teed? Eks ta teadis, et ma tulen lammutama selliselt, aga ta ilmselt ei oodanud, et ma niimoodi tulen, seepärast, et ma tegin talle esimese knockdowni ja äkki esimese, ma ei tea, alla 10 sekki oli matš. Kuna oli turniir ka, mul oli vaja järjest võimalikult kiiresti kõikidest vendest läbi. No et sa ei kuluta ennast ära seal. Ja siis ma mõtlesingi, et davai,
üllatan, sest ma tegelikult alati ise ei lenda niimoodi peale. Ma tavaliselt olen counterpuncher ikkagi. Ma olen nagu Badr Hariga, ma ei tea, kui seda fighti nägite. Badr Hariga samamoodi ma nagu jäin hästi rahulikuks, ma ladusin talle low kicki ja need läksid ilusti tabasid teda. Ja siis ma ootasin, kuni ta tuleb ise avaneb ja ta nagu läheb nagu närvi, et ta ei taha rohkem matsu saada ja siis alati tavaliselt avanetakse ja tullakse nagu lõpetama. Ja siis ma sain täpselt sellel momendil, kui ta avanes, ma tabasin teda parema õuerendiga, siis nagu... Okei. See on läinud ka ju. No seal tuli pärast, ta veel taastus sellest, aga ma tegin kokku selle matši jooksul 4 knockdowni talle, et nagu sellega on nagu see on vist isegi võib-olla paar tükki rohkem kui vaja isegi. Jah, tehniline knockout. Okei. Mõtled 15 aasta pärast hakkad jutse ka koolitama? Kindlasti peab midagi andma edasi, sellepärast, et... Kogemus on ju metsik, on ju? Ja asi on selles, et ma olen seda ise nii pika tee läbi käinud ja ma olen otsinud alati, nagu ikka, kui sa tahad mingis asjas olla parim, siis sa alati otsid shortcut'e nagu, kus saaks nagu rohkem teadmisi omandada väiksema aja jooksul, kiiremini, efektiivsemalt. Ma olen kõik selle tee endale, ma tean seda nagu üliselgelt. Et kui mingi vend täna annab trenne ja õpetab seal mingisuguseid oma õpilasi ja tal ei ole endal sellist kogemuste pagasid, siis tal on raske midagi edasi anda tegelikult. Okei, ta võib seal tehnilises aspektis nagu anda mingisuguseid asju, aga seal on rohkem nüansse ja neid nüansse tahaks lihtsalt tegelikult kunagi kellegile õpetada. Aga ma arvan, see vend peab olema, tal peavad silmad särama samamoodi nagu mul sellest asjast rääkides, sellepärast, et ma ei viitsi kindlasti anda mingisugusele 20 inimesele, kellele on nagu tegelikult savi, vaata. Nendele ma ei viitsi rääkida neid asju. Kuidas selle rahastusega on? Ma kujutan ette, et sinu spordiala on suht ikkagi erarahastuse peal elav asi, on ju? Toetajad ikkagi. Riigilt ei tule tilligi? Riigilt ei tule kahjuks mitte midagi. Et riigi jaoks on olulisemad vist nagu... Kusjuures riik aitab mingil määral, kui sa teed amatöörsporti. Aha. Näiteks amatöör maailmameistrivõistlused võitsin. Sain 1000 eurot riigilt. Assa kurat. Ka, jah. Nuga, sellest sabib üht teist ju. 2014. No, siis oli suurem summa, jah. Et noh, jah, et riigi poolt tegelikult väga minimaalselt, aga see on igal pool praktiliselt niimoodi. Võib-olla seal Dagestanis ei ole, ilmselt kuskil seal. No tõenäoliselt. Ja siin Euroopas pigem on see igal pool niimoodi, aga sõbrad aitasid algusest peale. Sõbrad, siis sõprade sõbrad. Ja vaata, kuidas on, kus on, sinna tuleb juurde alati. Käibki niimoodi, et see lumepall tuleb veerema hakata kõikidele võitlejatele ka nagu paneks nii-öelda südamele selle, et kui sa ise usud endasse 100%, siis kõik teised hakkavad uskuma. Aga võib-olla ongi asi selles, miks inimesed ei tule nagu toetama, vaata kõik hädaldavad, et Eestis ei toetata ja bla, bla, bla. Äkki ongi asi selles, et sa tegelikult 100% ise ei usu. Sa oled endale teinud plaan B, plaan C, plaan E. Sul on igal pool mingisugused asjad nagu varuplaanid. Aga kui sa võtad nagu all inni. Kas see või mitte midagi? Seda ei tee igaüks. Selles ongi asi, et kui sa võtad all inni ja kui sa päriselt usud sellesse, siis inimesed tahavad tulla sinuga ühte paati, tahavad koos sõuda. Ja siis on lihtsam. See on lihtne. Aga ütle, väga palju ei ole vendes, kes panevad all in. Selles sul on vaja teha valikut. Sul on vaja teha valikut, kas sa võtad naise, kas sa teed lapse kohe, on ju? Kas sa tahad kohe endale kodu, on ju, liisida, kõik siuksed asjad, kui sa neid asju kohe tahad kiirelt, siis on sul vaja minna palgatööle. Ja kui sa oled palgatööl siis ja tahad teha ka trenni samal ajal, siis keegi ükski toetaja ei taha anda sulle mingit enda raha. Et nagu, mul on ka väiksemaid toetajaid tegelikult, kes reaalselt annavad mulle selle 5 sotti nagu. Ma vahepeal nagu mõtlen, et põhimõtteliselt annab mulle selle 5 sotti. Tal on endal pere, tal on lapsed, tal on naine. Okei, ta ei ole mingi mega rikas, vaata. Ta annab mulle see 5 sotti. Nagu see paneb mõtlema. Muidugi. Et nagu ta võiks sama hästi osta, ma ei tea, lapsele mingi kuradi ATV selle eest või minna reisile jälle naisega, mida iganes, aga ta toetab mind. Minu jaoks on müts maha selle eest, kõikidele toetada. Väga äge. Hüva raisk. Väga. Kuule, meeldib. Kuna ma peaks panusega panema? Sul on panus veel ja siis äkki pakimegi pulli vastu. Väga lõbus on olnud sinuga. Nüüd tõmbas natukene märjaks ka silma.
jah, sul või? ei, ma mõtlen sulle, sa rääkisid toetajatest. Mul kogu aeg märg. 2 varianti, kas särab või märg. Nii, pane siis. Nii, mis meil täna on ka ju midagi või ei ole või? Täna ei ole vist. Laupäeval või? Paneme, et Saksamaa võidab Taanit. Lähed kindla peale? Lähen kindla peale, jah. Ja sõbrad, ma ütlen teile Saksamaa ja Austria finaalis. Ja Saksamaa võidab selle pulli. Nii on lihtsalt. No võt, aitäh, et tulid. Aitäh kutsumast. Väga vahva saade oli. Väga vahva saade oli. Avasid seda maailma ka meile, kelle jaoks see maailm on suht. Me ühe korra oleme käinud seal Tondirabas. Päris lõbus oli. See oli väga äge. See oli väga lõbus. Mina ka fightisin. Ikka fightisid, jah. Oli või? Küll, jah. Kõik fightisid seal, mis sina siis ei fightinud? No ma Eestis ei tee enam fight'e, sellepärast, et... Minu meelest ikka olid reis. Kloorileping ei luba. Olid küll, jah. Oli, jah? See oli mõnda aega tagasi, siis paar aasta 2. See oli, see oli peale Bukaresti. See oli eelmisel aastal. The League oli äkki. The League oli, jah. Jah. Tahaks Eestis fight'ida, et nüüd ongi mul Kloori lepingu viimane matš. Nii. 21. september. Siis on uue lepingu läbirääkimised hakkavad, aga kõik sõltub, kõik oleneb sellest, kuidas läheb fight'is. Loodame, et läheb hästi. Ja, lootma peab alati ja teks tööd tuleb teha selle nimel. Mul on sinna pea 3 kuud aega. Mul tuleb super sparringpartner siia, kellega me hakkame töötama terve juulikuu saab anda agu, ei ole see mingit puhkamist. Siiamaani natuke võtsin kergemalt tänu käele ka vigastusele, aga nüüd ongi juuli läheb tööks, päris tööks. Ja august ilmselt sõidan nii Serbiasse kui ka Rumeeniasse sparrima veel. Et korralik ettevalmistus tuleb ja 21. september kindlasti Go3 kannab üle ka. Peab vaatama. Lust on näha inimest, kellel on nälg. Ja siht on nii silme ees, kui üldse olla saab. Sest minu suur probleem üldse kogu selle eestlaste asja ajamisega tänapäeval on see, et ma näen, et ei ole nälga enam. Ma ei näe, et uut Skype'i tuleks, ma ei näe, et tuleks, väga vähe. No see asi on selles, et nagu... Mugavus on kõigil. Jaa, aga mugavus tekitatakse ise endale. Inimesed tahavad kindlust, tahavad mugavust. Nad tekitavad ise sellega, et nendel on 10 asja, mis neil juba nagu, mille peale nad saavad loota. Sul on see kindlus olemas, sa ei pea tegelikult nagu muretsema, sa nagu lihtsalt oledki. Aga kui sul on üks asi ainult ja sa juba oled nagu mingil maal vaata, siis sa nagu tagasi on niikuinii pikem maa vaata. Siis tuleb lihtsalt minna, siin ei olegi mitte midagi teha. Mõisgi. Lahe, väga lahe oli tutvuda suga, väga lahe oli sinuga rääkida. Kihvt. Tänu. Inspireeriv inimene. Tänu. Sellised on rohkem vaja. Olge rohkem sellised. See laadi-taadi ostis mulle paadi, lennutas üle maani minu kui mu vennad, aga kõigist, keda ma kaotanud olen, igatsen ma enim iseennast. Kustuta mu nimi ja mu number, kui kogemata pannud olen paberile tunde, siis põletana teegiga või lihtsalt viskad tulle ja unusta, et kuulusin kord sulle. Kustuta mu nimi ja mu number, kui kogemata pannud olen paberile tunded, siis põletana teegiga või lihtsalt viskad tulle ja unusta, et kuulusin kord sulle.